Ulun bahiri pian bila melihat orang sugih itu pemurah. Bahiri melihat hendak sugih nang itu. Sugih tapi pemurah. Sugih pamalar. Hah, menyasaki alam wara. Tiadaan nang kayak itu tak. Sugih tapi pemurah. Itu nang kita kehendaki. Dulu di wadah kami itulah ada orang sugih pemurah benar. Inya nih mulai abahnya sugih. Waktu abahnya mati, inya dapat warisan 9 kilo emas. Warisannya berbagi sama adingan. Inya dapat 9 kilo. Modal akadnya pulang bajulan emas. Sugihnya pemurah benar. Zakatnya banyak, sedekahnya banyak benar. Bilanya lewat melihat masjid kada tuntong, carinya panitia. Napa nang kurang nih jar, jadi kada bergerak bangunan nih jar. Oh duitnya jia nang kayak ini nang kayak ini. Nah anu nah ada saikit ya. Saikit tuh kantongan plastik. Panitia menghitungnya 100 juta sekali mau unjuk. Ada pesantren kada tuntong. Napa guru jar pesantren ini kada bergerak lalu tukang nih jar. Wasinya je kadada hitung pang berapa ratus wasinya tak berapa duitnya kira-kira 250 je isok anak buahku matarakan misalnya han itu orangnya langgar riot bener langgar kayo bahari dia orang kampung bila tarawihan gerugupan bunyinya Allah bergerugup gerugup gerugup ya, kayak apa nang papan aja entah riot sudah jabok rakai kada aja masyarakat rakai kada jasa ekong bebi bisa marakai napa maulah hadang jasa ekong keputusannya kita telponi haji belajar haji rakai telponi bukannya je langgar di kampung kelahiran pian dia rakai kada rakai je siden han siden aku mungkin bisa juga rakai jago juga nyuruh marakai warai maulah kan kada lagi rakai jusiden ujar orang kampung amunnya marakai pian berapa maandak bedahulu gasan pondasi 300 juta jusiden kirim rekening ku kirim duitnya no 300 juta langsung sampai langgar tuh berdiri dengan megahnya kebanyakan duit sidin juga pemurah orangnya pemurah benar sosial benar wan orang kampung baikan wan kakanakan baik bah pas mati tadi banyak manusianya nyumbah yang akan nya bila orang mati itu banyak nyumbah yang akan biasanya orang tuh baik berjasa banyak benar orang nyumbah yang akan Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف إلى أن قال maksiat di perut yang ketiga. Bulan lalu kita membahas sudah 2 maksiat di dalam perut.
Pertama, aklu malil yatim, memakan harta anak yatim. Dua, syurbul khamar, mengkonsumsi minuman keras. Sekarang tiga, mengambil pajak. Mengambil pajak. Di dalam agama Islam sebenarnya pajak itu tidak ada bagi pemeluk Islam. Sebenarnya yang ada jizyah yang diberlakukan oleh Nabi Muhammad itu berlaku kepada orang non muslim yang hidup di negara Islam. Jadi di seputaran Madinah itu dulu ada orang Yahudi, ada orang-orang yang kada Islam. Supaya mereka ini dijamin keamanannya, mereka setiap tahun wajib membayar jizyah, pajak. Jadi asalnya pajak itu berlaku untuk orang non-Islam. Adapun bagi orang-orang Islam, pajak tidak ada. Yang ada itu dibebankan kepada orang Islam zakat. Itu yang dibebankan bagi yang mampu, nisabnya sampai, haulnya sampai, wajib mengeluarkan zakat. Pajak itu kadada, dulu itu kadada. Tuh kisah pertamanya tah. Kadada dulu. Imbah itu bergeser, apalagi kita melihat di negara-negara mana saja itu memberlakukan pajak, termasuk di negara kita Indonesia memberlakukan pajak kepada rakyatnya. Apakah boleh? Boleh, dengan syarat pemungutan pajak itu diambil atau dibebankan kepada masyarakat dengan syarat tidak mencekik. Tidak mencekik. Kalau misalnya pajaknya terlalu larang, orangnya nang dipajaki ini miskin benar, sekalinya dipajakinya larang benar. Nah itu mencekik ngarannya, zalim itu. Kemudian pajak itu harus seadil-adilnya, transparan. Artinya nang diambil berapa, ulihan berapa, digunakan ke mana, rakyatnya harus tahu. Masyarakat harus tahu ini duit hasil pemungutan pajak ano, dikumpulkan di mana, digunakan kaina gasan ano. Itu harus transparan sebenarnya. Nah yang mirisnya di negara kita, rakyat yang bayar pajak tapi para pejabat-pejabat yang jahat, para aparat yang keparat, itu nang memakani duitnya. Sebagian banyak kita lihat di TV-TV beritanya, masyarakat nang uyuh-uyuh mengumpulkan pajak, membayari pajaknya, inya nang mengorupsinya. Nah itu tuh kenal benar dosanya tak. Orang uyuh-uyuh bayar pajak, seorang naguk. Nah kemudian di sini disebut mengambil pajak. Jadi dalam hadis Nabi itu ada kayak ini bunyinya, inna sahibal maksi finnar, bahwasanya orang yang tukang pungut pajak itu masuk neraka. Maksudnya apa nih? Pajak apa nih maksudnya? Jadi bukan pajak yang
kayak di wadah kita, bukan itu. Lo kowe kena pian salah paham. Pajak kendaraan bermotor, pajak bumi dan bangunan, habis jar para petugasnya masuk neraka beradaan. Oh kada ninto. Maksudnya sahibul maksi ini orang yang memungut pajak dengan paksaan. Nah, tepian bisa melihat film-film kerajaan bahari, apa ngarannya tak? Bayar upeti. Misalnya nih, daerah Pelambuan panen banih berapa setahun. Siapa yang jadi rajanya di paparak sini? Inya nama ambil secara paksa dari masyarakat, bayar upeti dengan alasan uang keamanan, uang jaminan itu dan ini. Tapi diambilnya paksaan. Biar orang kada beulihan banih tatap kukutnya. Nah, itu sahibul maksi yang dimaksud pinar, masuk neraka. Nah, itu banyak bahari itu zaman Jepang, zaman Belanda, banyak benar. Bahkan orang-orang pribumi sendiri jadi pengkhianat terhadap bangsa sendiri. Orang pribumi hakon aja jadi susuruhan Jepang memilihkan pajak. Inya nama ambilakan apa ngarannya? Upeti ini tuh memaksa masyarakat bayar. Nah, itu na pinar sok neraka orang lang itu. Hati-hatilah. Nah, termasuk jar guru kita pungutan-pungutan liar. Pungutan-pungutan liar. Mentang-mentang jagau, mentang-mentang ampun wilayah, wah berdiri di tengah jalan. Siapa nang lewat wajib bayar 1 juta. Siapa nang lalu wajib bayar 500.000 paling dikit. Dengan maksud duit itu duit keamanan DLL dan lain-lain. Itu pemungutan liar itu haram hukumnya. Negara kada ada menyuruh, yang resmi dari negara kada ada. Ini jar uang keamanan gesed buan ikam. Bila kada artinya kami selesaikan ikam tah jalan. Nah, eta nang memungut nih tuh haram hukumnya. Becari nang lain aja, jangan usaha nang kayak itu. Banyaknya gawian nang lain, nimbangi getah kah? Banyaknya situ, menghitungi getah kah? Banyak aja kalau gawian, membuat kamu truk kah? Banyak aja gawian nang lain, bapak jadi nang petugas nang kayak itu. Petugas saya sambetannya lah, memungut secara liar tuh nah, haram bener tak? Amun kayak upeti nang jero ulen kayak zaman kerajaan rajin itu paksaan itu, paksaan. Dan itu terjadi zaman Jepang atau arwah nini wakisah. Ku ingat ya arwah nini bila imbah mangatam tuh aja, imbah panen banih, lalu datang susuruhan Jepang ke rumah. Kami jam ambil banih, Pak Jepang tuh jahat benar, kada dititinggalinya, nampun rumah sadidikit. Jadi bisa-bisa seorang yang mematak. Bila ketahuannya angkotnya berapa karung kah? Jurang kami 5 karungannya bisi habis angkotnya kali 5 karungnya. Itu Jepang bahari. Nah, itu tuh haram nang itulah. Mengambil bepaksaan judulnya tak. Sudah. 4 merampok. Merampok nih taganal pada cuntan lah. Bahasa di lain tuh rajin manyamun. Bubuhan penyamun itu gawiannya mengambil harta orang, bila orang kada mau nyerahkan dipaksanya. Bila bapaksaan tuh biasanya dibunuhnya tak. Itu bubuhan penyamun atau perampok. 5 mencuri. Nah, mencuri ini tahalus lah sedikit pada merampok. Mencongkel jendela orang, naik, dapat laptop sebuting, dapat duit 2 juta, ulik ya lagi nya. Itu maling nih tak, mencuri. Ada nang taganal pada maling, taganal pada merampok, ada korupsi. Itu ganal pada mencuri, ganal pada merampok. Kisahnya aja kujihing di kamera, dahal maling.
maling. Kisahnya jadi kepala anu, pejabat anu, tapi maling. Maling biar bedasi, tetap maling. Maling biar kayak apa aja pakaian dinasnya, tetap maling. Maling ngarannya. Biar jadi kepala apa, tetap maling sambetannya. Karena dasar mencuntan duit rakyat, kenapa? Ada rakyat nih ngaran kada tapi paham. Aasaan bujurai sidin. Sekali diusut oleh nang ahlinya, kan nagok duit rakyat, nagok duit masyarakat, nang bayar pajak rakyat, nang bayar pajak masyarakat, nang menagok inya, kan nyaman lah. Mentokakan modal guru aja. Nah itu nih camoh tuh. Makanya orang hendak menjabat tuh orang niatnya lillahi ta'ala, baiki niat ikam hendak jadi pejabat, niat ikam napa? Seorang hendak jadi kepala napa? Calon, niatnya apa? Namun kikiran hendak memantokakan modal, jangan kayak itu berdagang, bisnis, bukan di situ. Kah hendakan memantokakan modal, duit di manakah? Sikat taros. Naudzubillahi min dzalik. Rakyat nang sengsara jauh hendak menuruti Sayyidina Umar jadi pemimpin, jauh bener. Sayyidina Umar tuh jadi pemimpin malam jarang guring. Jarang Sayyidina Umar tuh guring bilari malam. Jarang Sayyidina. Bekuliling Sayyidina berjalan. Kuliling. Nah, panan dicek sidin kayak apa keadaan masyarakat, kok makankah kadakah, bahagiakah kadakah, bekuliling Sayyidina Umar. Tadangar bunyi tangisan singgahi sidin, kenapa menangis? Lapar, cariakan sidin makanan bawakan. Kayak itu dulu. Adil benar sidin dalam memimpin. Siapapun yang benar wajib dibela, siapapun yang salah wajib dipenjara. Itu Sayyidina Umar. Di Mesir dulu, gubernur Mesir tuh ngarannya Ammar bin As. Ammar bin As itu dikirim ke Mesir dan ia jadi gubernur. Sampai sekarang makomnya ada di Mesir. Bau harum, jauh lu kisahkan rajin toh. Kuburan sidin tuh belobang, keluar dari lubangnya tuh bau harum asli. Ammar bin As ini hendak maulah masjid. Ngaran masjidnya ya Masjid Ammar bin As. Itu konon ceritanya 80 ikung sahabat Nabi umpat manajak Masjid Ammar bin As itu di Mesir. Napas hendak meluasi masjid itu, menajak masjid itu, tanah itu ada takana rumah orang Yahudi. Halus rumahnya, jabuk, buruk, riot, hendak runtuh. Ujar Ammar bin As, rumah ikam ini kami ganti rugi lah, kami gusur aja gini. Ujar Yahudi, kada. Ini peninggalan abahku, dakon aku digusur-gusur ini. Tetap dikarasi oleh Ammar bin As. Kugusur, ikam setuju kada setuju, kugusur. Sarik Yahudi ini dilaporkannya ke Madinah. Tulaknya mulai Mesir ke Madinah. Kan di atasnya gubernur ada presiden, khalifah zaman itu. Zaman itu khalifahnya Umar bin Khattab. Datang ke Madinahnya, berjalan Batista. Sampai di Madinah, betatakunan. Di mana lehjar istana Sayyidina Umar? Tatamu seorang lelaki berjubah buruk, bebulang, berjubah buruk bepengawal kadada, bakawan kadada, berebah di bawah pohon. Jar Yahudi tadi, pak ya, ulun hendak betakon aja.
Di mana ya jar istana Sayyidina Umar? Oh jasiden Sayyidina Umar tuh kada ada bisi istana. Inya di mana hendak guring-guring. Tahu lah pian jalan Sayyidina Umar, tahu aja sih den. Ya kok takoni orangnya. Napa hajatmu datang ke sini? Wah takajut ya Yahudi. Pian gak aja? Sih den. Aku ngarannya Umar tuh ya kok. Dilihati baju buruk, kada pepotongan presiden nih. Jauh artinya mobil dinas lawan pengawal tuh jauh. Oke lah tuh cerita khalifah kan. Namanya presiden kita wajib dikawal. Pada kawal itu karena memang ada undang-undangnya harus dikawal. Bahaya presiden kada dikawal. Ini Umar bin Khattab kada apa-apa, kada dikawal. Jagau. Dan zaman-zaman itu kada kayak zaman wahini. Mbah itu apa hajat ikam ja Umar? Ulun wahai khalifah hendak maaduakan gubernur pian napina kurang ajar. Mulai mana ikam? Mesir. Oh Amr bin As berarti gubernurnya. Iya. Itu khalifah hendak menggusur gubuk ulun. Ulun kada terima. Itu peninggalan kuitan ulun. Napa bisa-bisa hendak gusur? Ujarnya jadi ganti rugi aja. Ngarannya ganti rugi biar diganti tetap rugi. Ganti rugi itu biar diganti tetap rugi. Jaka ganti untung. Dengan ganti rugi bahasanya. Ulun kada terima itu rumah kuitan ulun. Oh, Sayyidina Umar. Oke. Paham aku permasalahannya. Artinya kan gubernur di situ semena-mena lawan Yahudi, mentang-mentang Yahudi lalu hendak digusur. Sayyidina Umar udah mau kayak itu. Cari Sayyidina Umar tulang. Jadi di parak Sayyidina Umar tuh ada wadah sampah. Ada tulang onta di situ. Ambil Sayyidina Umar pedang, set dicabut, digaris sidin lurus. Nah, bawa ke Amr bin As tulang tadi. Dalam hati Yahudi, jauh aku nih dibila, malah diberi tulang. Kenapa tulang gak ada guna? Kada ada. Artinya jarnya dasar kita wong cilik, wong deso, wong cilik, kada dihirani orang. Bahasa inya nih, inya kada paham belum artinya. Bawa tulang tadi ke Mesir bulik. Sampai ke Mesir. Gubernur, aku hanya datang dari Madinah. Wah takajut sih Den. Bujuran kayak kamu ke Madinah. Iya, aku mencari hak keadilanku. Betamulah lawan khalifah. Betamu. Apa ujar khalifah? Nah, tulang. Tulang disambut oleh Amr bin As menggetar. Amr bin As itu memingkuti tulang menggetar. Nah, bingung Yahudi. Tulang menggetar. Jika surat dibaca menggetar masih mending. Tulang menggetar. Jadi Yahudi, kenapa gubernur pinang getar kayak itu? Dapat tulang menggetar. Ikam nipang, tulak-tulak juga ke Madinah. Ulun kada tahu urusan, ulun mencari keadilan. Itu nanti diberi presiden lawan aku sampaikan Kam tahu lah jar Amr bin As artinya tulang nang begores dengan pedang itu tahu lah ya. Pasannya tuh bunyinya kayak ini nah. Amr bin As, berlaku luruslah engkau seperti lurusnya goresan pedang yang ada di tulang ini. Tapi kalau engkau tidak berlaku lurus, maka lehermu yang akan kuluruskan dengan pedangku. Itu artinya tahukah Presiden? Nganya aku getar hendak sembelih Umar, aku tahukah? Cucuk pantas saya menggetar dapat tulang. Oh berarti Islam adil lah. Adil ja Amr bin As. Tuh hak ikam ambil ja. Ku dijadi mulah masjid tak tanah ikam tak. Ku hingga nija batasnya sudah. Dosah lagi tak tanah ikam. Stop Yahudi. Stop. Ini menarik ini jadinya. Kemarin ulun hendak diganti rugi, ulun keras kada mau memberikan.
Sekarang ulun melihat bagaimana Islam itu menghargai ulun. Walaupun ulun beda agama, tapi Islam sangat menghargai. Amr bin As, bimbing aku membaca 2 kalimat syahadat. Akhirnya Yahudi tadi mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kata Yahudi, itu rumah tadi kuwakafkan untuk dijadikan masjid. Akhirnya jadi masjid. Itu berkat keadilan Khalifah Umar ibn al-Khattab. Nah, itu pemimpin bahari. Bakuliling-kuliling ketujuh, kalau pina rakyat ada kelaparan. Bisa-bisa kita bila jadi pemimpin tak dipikir-pikirakan. Kebijakan tuh mengambil dipikir-pikirakan sambil. Ini manfaatnya untuk masyarakat banyakkah kadakah? Ini data angka kemiskinan masyarakat tuh berapa persen? Masyarakat nang kada sing duitan berapa persen? Tuh didata bujur-bujur. Jaka kawa-kawa pengemis tuh kadada lagi karena mereka sejahtera semuanya. Jaka kawa nang menganggur kadada lagi, bahkan jaka kawa nang menganggur begaji. Jaka kawa ada kalau negara kayak itulah, mungkin ada salah di Swiss kejar. Swiss itu nang nganggur begaji, bediam wara, tomat betianan bini begaji. Di Swiss kejar tak. Kita kada usahakin nang kakak itu tuh nang penting tuh masyarakat ini makan 3 kali sehari nyaman, guring inya nyaman, keamanan terjamin, cukup beda itu. Jangan sampai nang banyak masyarakat ini nang kada berkecukupan, lapar masyarakatnya, pemimpinnya bakanyang-kanyangan. Masyarakatnya kelaparan, pemimpinnya baagak-agakan makanan. Bahkan makanan di-upload ke medsos. Ketawa ketiwi. Upload makanan, foto ini, video ini, andak di medsos. Masyarakatnya kelaparan. Itu pejabat zalim ngarannya. Nah, itu. Jadi merampok, mencuri, mengkorupsi sama juga tak maksiat di dalam parut. 6. Tiap-tiap harta yang diambil dengan muamalah yang diharamkan syariat. Harta yang diambil dari hasil muamalah tapi muamalahnya ini haram. Misalnya muamalah riba haram. Jual beli tapi jual belinya kada sah. Contoh, menjual minuman keras, menjual benda-benda najis, dijualnya haram hukumnya. Orang Islam jualan babi, duitnya beriakan ke tuan guru, nasib ya lagi. Nah, muamalah yang diharamkan syariat. Kemudian yang ketujuh, minum minuman yang memabukkan. Sudah sama nomor 2 tadi. 8, memakan tiap-tiap najis. Nah, najis dimakan seperti darah nang bujur lah, sisel di tangan sini haram, atau darah nang lain haram hukumnya. Darah sapi ditanainya, orang ini menyembelih lah, mbah itu ditanainya darahnya tadi, buatnya di freezer kah, di kulkas, bako sampai nang kayak kulang kaling ya bang, kita disayat-sayatnya nyaman ya. Nah, haram hukumnya itu darah nento, darah bujur.
darah sapi ditanainya nang malajari makan gitu buhan Amerika itu nanti ompati ada pintar banyaknya makanan halal nang itu nanti ompati daging ular haram juga tak ular apa aja ular abahnya pengguruan akhirnya haram daging ular misalnya nih orang bepandir anu jar daging ular nih untuk stamina pria kuat jar artinya diranjang bila tak makan daging ular jangan bemakan nginto banyaknya gasan kuat tuh nang halal banyak bapak bemakan nang nginto nang gasan kuat nginto tah nang halal banyak aja ginseng tahu lah pian ginseng ada kalau ginseng bang ginseng itu apa ya bahasa kita sini ginseng bang itu dirandam di banyu imbah dirandam di banyu hangat toh randam asa sudah nang sasadangnya berasa minum ya lagi setelah saban hari minum ninto kuat teh atau hendak kuat itu minum 1 kuning telur ayam kampung 1 sendok madu 1 sendok air kunyit setengah sendok air jeruk nipis kemudian diaduk lalu diminum rasakan khasiatnya jualan kah dan itu kuat banyak kayak nang kuat tuh nah halal bapak makan daging tadung murah malah lain malah daging tadung dimakan lucu juga kemudian air kencing banyu kameh diminum kurang gewian nyaman istrajus nah daripada banyu kameh dan adonan minuman keras akan tetapi boleh minum air yang terkena najis atau air kencing dan selain keduanya untuk orang yang haus sekali karena darurat amunnya darurat benar daripada mati makan hak itu darurat benar lah darurat benar misalnya sasat orang deh di hutan banyu ada cangkir lah banyu misalnya dapat banyu nang baik nih sisanya bulanak aja makanan dede lagi cari pucuk-pucukan kadede lagi cari burung kadede lagi misalnya nih tapi selama masih ada nang halal kadede darurat belum lah habis dan halal kadede lagi pilandok kadede manjangan kadede nang ada warek tangkap aja warek situ terpaksa bang sudah tapi jar ulama menyuruh tetap memilih kelasnya tuh kelas yang tingkat keharamannya itu sedikit maksudnya ibarat ada pilihannya nih babi anjing warek misalnya sudah aja ambilai warek kan tarandah pada anjing lawan babi dua aja nah ada anjing wan babi ambil anjing jangan beda hulu ke babi nyaman jar nah dawan itu naudzubillah min dzalik lah tetamu nang darurat kayak itu tuh naudzubillah min dzalik
Kita berdiaman di Banjar sini ada harapan nang itu. Jangan pinanang aneh-aneh tah. Kemudian yang kesembilan, memakan sesuatu yang kotor. Biar inya halal hukum asalnya, tapi kotor itu jadi haram. Contoh, nasi halal kada, tapi basi. Makan biar nasi basi lah. Haram hukumnya makan nasi basi. Sudah kotor itu. Nasi dikamihi kucing, kotor ngarannya. Riget benerin tak. Sesuatu yang kotor atau menjijikkan itu bisa menjadi haram. Sesuatu yang kotor atau menjijikkan bisa jadi haram. Asalnya halal tapi gara-gara jijik akhirnya berubah menjadi haram. Apa yuk contohnya yuk? Ya bisa makanan tuh yang kayak pas dilihat kayak tahi potongannya, badon misalnya, tapi adonnya tuh adonannya mirip tahi. Pas kita hendak makan, muak, asa nak muak melihat, masuk ke dalam rakungan, muak juga. Padahal gelepung, tapi kayak tahi. Nah, mempian merasa jijik tuh haram juga tuh makan tuh. Biar halal asalnya, tapi karena jijik jadinya haram. Yang ke-10, memakan harta wakaf. Harta wakaf dimakan. Harta wakaf. Orang banyak bawa wakaf ke sana masjid, hilang duitnya. Orang ngumpulakan duit masjid, kesan maulah masjid ini. Saya tuntong kada, duitnya habis. Aturannya tuntong masjid tuh dapatnya duit nih ini kada. Duitnya habis, tuntong kada. Makan harta wakaf. Yang ngarannya wakaf nih kada kawa bang dimakan-makan. Dijual kada kawa, diwaris kada kawa, ngarannya wakaf. Makanya julun rajin pian bilanya pian hendak bakubur di tanah pribadi, bakuburlah pian di tanah wakaf pribadi ampun pian. Karena bilanya wakaf itu akan menjadi keamanan untuk kita. Misal di muka rumah kita di muka rumah kita nih ada tanah agak luas, hendak kita berkubur di situ, silahkan. Tapi jadikan tanah itu statusnya wakaf. Bila tanah itu jadi status wakaf, pian aman. Ahli waris kada kawa mawaris, kada kawa menjual, karena statusnya wakaf. Pian namunnya kada kayak itu, busiah betinggal anak pina macal. Waktu pian hidup, pas pian mati, inya nama waris. Jualnya tanah tak. Ujar orang kami hakon menukari rumah ikam asal kuburan tuh dipindah. Nah bisa pindahnya kuburan seorang. Hati-hati tak. Makanya jadikan status wakaf, apalagi wahini itu surat menyuratnya ulah akan lengkap-lengkap. Minta ulah akan lawan buhan KUA. Nah buhan KUA atau ulah akan nih tanah nih kuwakapakan untuk kuburan alkah keluarga kami, statusnya wakaf, jadi diwaris kada kawa, dijual kada kawa, karena itu wakaf untuk kuburan. Jual aja tanah wakaf tuh berdosa, apalagi wakaf kuburan tuh dijual nang sing banyak kan bakubur. Ada kada kejadiannya orang menjual kuburan? Nang maksudnya kuburan tuh diwakafkan oleh arwah kainya bahari, tapi ngaran orang bahari ini leh kada ada bersurat. Orang bahari itu lisan ke lisan aja, jar si kainya tanah nih kuwakapakan. Pas cucunya genal ulahakannya sertifikatnya ini jarnya tanah kaiko bahari, maka nambah kubur itu 100 ada orangnya. Ayo
Tapi ngarannya inya kuat, ada surat, ada sertifikat, bahkan inya menang. Yo mau kada mau tak nang 100 tuh apa kabar? Gusur orang kuburan nang 100 tak. Ya nang lalu memindahi tanah sengketa jadinya nah dipindahi. Padahal nang salah nang si cucu tadi bang. Kayaknya tuh bujur mewakopkan untuk kuburan. Cuman suratnya bahari kada ada. Nah, harusnya tuh paling kada bertulis tangan, mengetahui pejabat setempat. Jaka zaman bahari itu kayak itu harusnya jangan muntung wara. Banyak loh kejadian nang itu rumah kayak itu juga. Orang dihiga nih nah umpat najak di tanah kita. Oh tengahnya aja kawa kau umpat najak sa babaris tungkat ke tanah andika ayo hajulakai betajak sekali ganal cucu sama pada cucu membujurakan luas tanah itu pada lo bakal lahi ya ini sabaris tungkat jernya tabuat dalam tulisan Niniko ini sabaris tungkat rumah Ninimo ini tabuat tanah Niniko saya kong ada bukti, saya kong ada. Nah, ayo rame tak. Jadi nebanin aja, bayar ganti rugi, mungkin hendak rakai sabaris tungkat. Ayo, paksa tuh turun polisi mana ngahe, babinsa tuh nak abut tak, babinsa lo abut Bang saya kong masah parang panjang, saya kong masah harit. Nah bakal aku batimpasin kulawan saya kong. Apa ini mulai bahari sini betajak nih bujur aja sekong apa tuh rame ya harus ditangahi itu nang itu tak ayo sudah dosah nang itu berdamai aja sekong ada bukti sekong kayak ini sudah ini nang sabaris tungkat nih berapa kira-kira dianggar bayar ganti rugi kada ganti untung bang berapa misalnya nah salawi juta aja mayawai artinya sabaris tungkat mulai di dapur sampai ke halaman sabaris tungkat ulah kan sertifikatnya selesai nyaman kayak itu urusan. Wah ini bian mah ngalih bener ulun wah ini bisa nang ada paham melihat orang sertifikat saurang sekalinya dilapisi oleh sertifikat orang tanah ini ampun kita bersertifikat tiba-tiba datang orang mengakui nijar tanahku ujar orang tadi nah aja sertifikatnya di atas sertifikat kita ada sertifikat orang lain banyak wah ini nang itu banyak wah ini kejadian nang itu tuh termasuk tanahnya Habib Rizik tuh di Jakarta dilapisi orang tapi diurusi sidin manang sidin berarti siapa yang salah nih tuh ya nah tukang tulis seperti yang salah lah nah nyata-nyata tanah orang ini ada sertifikatnya terdaftar di negara kok tiba-tiba bisa-bisanya yang lain mengakui tanah itu hati-hatilah urusan dunia ingatakan hidup di dunia itu kada salawasan tumat ja andika mati tanah tuh kada dibawa biar andika beratus-ratus hektar berkubur tatap nang dua dapeng itu nang dipakai orang mengubur di tanah seorang dia di tanah wakaf aku kuburakan orang pulang pertanggung jawabannya maka barat sejengkal malalar tanah orang itu di akhirat kujok membawa 7 lapis bumi kemana-mana bukan kalong itu kemana jurang bawa kun cariin ampun tanah jangan kolalar bahari kada merisupan lah malalar tanah orang kewian jangan kayak itulah cukup Israel malalar Palestina tuh cukup jangan seorang menurut patok tanah berjalan ugar berjalan kami nyambat di kalwa ugar tuh ya patok tanah rasanya bandak para pohon langsat itu betander anunya ugarnya berjalan taka para pohon rambutan pulang jadi langsat ini taka tanah orang padahal bahari langsat itu tanah kita kan ada aja nang pituan nang itu tuh ugar berjalan
Ada manusianya nang itu tuh ada. Kada itu kada lengkap alam. Itu amna malangkapi alam. Ugar berjalan pahalatan ada kisah kalakuan bapak nang kayak itu tuh nang kayak malalar sakilan tuh untung bener lah sakilan aja nanti lalar malalar sehektar tuh untuk ada malalar lagi itu ngarannya merampas itu orang lebih merampok bila orang kada mau jual bunuhnya jual kada aja tanah hikam nih aja zaman Belanda bahari tak jual kada tanah hikam nih harganya murah nya nukare tanahnya sing luasan kada jangan ampun tanah bila kada jual timbaknya bunuhnya ambilnya tanah nih tak mati aja tuh juga kaina kayak hidup seumuran untung Israel tuh pian kada benapsu jaka Israel tuh benapsu Israel tuh paling sugih sogok buhannya taros Israel bila hendak cabut orang sugih berapa miliar hendak bila hendak cabut orang sugih berapa triliun hendak asal aku jangan dicabut untung Israel tuh kada benapsu jaka Israel benapsu banyak benarnya tuh berduit untung Israel kada pilih-pilihnya pilihnya mati ada tahu urusan sugih ke apa pejabat ke apa kada takutannya mati aja tuh juga Firaun sugih kada Firaun sugih jagau kada jagau ngaku jadi Tuhan lagi mati kada matinya mati lama pulang dari maras aku jadi Tuhan kada bisa berkunyong Firaun tak Karun sugih mbak kuncinya aja emasnya berapa gerobak itu kuncinya berapa gerobak terbuat dari emas kuncinya nang kayak apa emasnya Karun mati juga mati tapajal pulang mati tatindih tabalah bumi hartanya masuk karunnya masuk sampai hari ini orang ada tatamu lagi karun tuh di mana kuburannya ada tahu tak bila ada orang tatamu harta pina berharga di bawah tanah harta karun aja hal itu lain harta karun jauh bener harta karun tak apa lambuan karun tuh di Mesir cuma istilah ya lah karena nang hartanya nih tapajal bang di wadah kita nih tetamu harta karun gitu biasanya patakan orang tua di zaman Belanda zaman Jepang bahkan kadang-kadang itu diandaki penunggu supaya aman wadah kami itu ada ngarannya jingah emas pohon jingah nang di dalamnya tuh ada peti emas bisa becungol mau umpani manusia itu mulai zaman kerajaan Bahari jadi dipajal situ sampai wah ini deden waninya mengambil becungol aja misalnya anus tumat paraki aja bahentak tak cek bahentak paraki aja cek bahentak sampai berapa kali bahentak mati tak nama maraki tak sumbali hantunya ada penunggunya nah kecuali pian bisi nomor WA hantunya nungguin itu mau kada dibunuhnya minta nomor WA ikam tak tanggal berapa aku kawa kasih to nah apa tuh dulu akrab dulu awal tuh mau ambil emasnya di situ jingah emas ngarannya sampai wah ini deden wani mau ambil itu sawat itu dibongkar cukup membayari hutang negara kita cukup tuh berapa triliun hutang negara kita ini cukup aja bisa lebihan lagi kalau banyakkan emasnya tak orang Bahari bila mamatak tuh buah tanah diandaki hadam jin deh nama nunggui dia bila ada nama ambil pinanang belum waktunya dibunuhnya oleh si penunggu itu tadi orang Bahari kada saya dikit akal orang Bahari kita wah ini ya kuda rahasianya tuh diberangkas angkanya berapa Bahari itu jin kita wah ini bangka aja lagi
buah tilam duit diandak mana-mana kah. Ya Allah. Nah jadi parut kita nih bermaksiat apabila kita memakan harta wakaf. 11, memakan harta yang diambil karena orang malu. Inya orang malu nih pian bisa model kayak tapaksa mau unjuk harta ta. Karena supan. Harta yang diperoleh dengan cara yang salah itu karena memanfaatkan rasa malu orang lain, atau harta yang diberikan secara terpaksa karena malu, itu hukumnya haram dimakan enta. Aku jisidin tasupani bener ya jadi mau unjuk, nah, itu bahaya tak. Sidin tuh mau unjuk lawan kita karena tasupani. Padahal sidin nang ikhlasnya tuh mau unjuk ke kita 1 juta. Tapi sidin supan karena hal-hal apa gitu nah. Akhirnya sidin supan lalu mau unjuki kita 5 juta. Nah 4 jutanya tuh berbahaya tak? Sidin kena ikhlasnya 1 juta aja. 4 jutanya tuh karena supan. Hati-hati tak makan nang kayak itu tak. Makanya pian mun hendak bebebari orang tuh nah nang bujur-bujur ikhlas hanya beriakan ke orang. Pian kada ikhlas jangan diberiakan nang kada ikhlasnya. Berapa nah ikhlasnya pian beriakan. Aku supan jar. Nah hati-hati tak. Ada juga nang memanfaatkan rasa supan itu dimanfaatkannya ada juga. Bahaja supan ikam ya. Supan artinya mun ikam sawat kada tatu kari nanginto. Supan ikam artinya mun sawat kada ta unjuki nanginto. Di papanasi orang di apa-apai. Tapi hati ini sangkal. Nah, kalau didustai dasar kada hendak inya memberi sebenarnya. Tapi karena supan tapaksa inya memberi ya kan. Hati-hati benar tak. Nyaman orang sugih juga lah, nyaman sugih juga hidupnya. Seorang pang sugih nyaman toh, orang sugih itu nyaman, orang sugih, seorang sugih nyaman leh, nyaman bener entak, seorang sugih. Jadi hendak bababari itu berapa? Kita tuh ikhlas terus. Ada istilah supan, aku supan mau unjuk nenek. Nah hati-hati gara-gara supan itu bisa akhirnya orang menerima tuh haram jadinya. Hati-hati itu. Belajar kita ini bila bababari ikhlas supaya orang nang menerima bujur-bujur tamakan nang halal. Sian orang tamakan haram. Belajar kita tuh ikhlas. Ulun bahiri pian bila melihat orang sugih itu pemurah. Bahiri melihat hendak sugih nang kaito, sugih tapi pemurah, sugih pamalar, menyasaki alam wara, tiadaan nang kaito tak, sugih tapi pemurah, itu nang kita kehendaki. Dulu di wadah kami itulah ada orang sugih, pemurah benar. Inya nih mulai abahnya sugih. Waktu abahnya mati, inya dapat warisan 9 kilo emas. Warisannya berbagi sama adingan. Inya dapat 9 kilo. Modalakannya pulang bajulan emas. Sugihnya pemurah benar. Zakatnya banyak, sedekahnya banyak benar. Bilanya lewat melihat masjid kada tuntong carinya panitia. Nah panang kurang nih jar, jadi kada bergerak bangunan nih jar. Oh duitnya jia nang kayak ini nang kayak ini. Nah anu nah ada saikit ya. Saikit tuh kantongan plastik. Panitia mah hitungnya 100 juta sekali mau unjuk. Ada pesantren kada tuntong. Nah pak guru jar pesantren nih kada bergerak lalu tukang nih jar. Wasinya je kadada hitung pang berapa ratus wasinya tak
Berapa duitnya kira-kira? 250 aja. Isok anak buahku matarakan di sini. Han, itu orangnya. Langgar riot, bener langgar kayu bahari. Dia orang kampung bila tarawihan gerugupan bunyinya. Allahu Akbar, gerugup. Ya, kayak apa? Nang papan aja entah. Riot sudah, jabok. Rakai kada aja masyarakat. Rakai kada. Jasa ekong bebi bisa marakai. Napa maulah. Hadang jasa ekong. Keputusannya kita telponi haji. Bila jar haji rakai. Teleponi bukannya. Je langgar di kampung kelahiran pian dia rakai kakada. Rakai je siden. Han siden. Aku mungkin bisa juga. Rakai jago juga. Nyuruh marakai warai. Maulah kan kada lagi. Rakai je siden. Ujar orang kampung amunnya marakai pian berapa ma andak bedahulu gasan pondasi 300 juta aja siden. Kirim rekening, ku kirim duitnya. No, 300 juta langsung. Sampai langgar tuh berdiri dengan megahnya. Kebanyakan duit sidin juga. Pemurah orangnya. Pemurah bener, sosial bener. Wan orang kampung baikan. Wan kakanakan baik. Pas mati tadi banyak manusianya nyumbah yang akan. Nya bila orang mati itu banyak nyumbah yang akan, biasanya orang tuh baik, berjasa. Banyak benar orang nyembah yang akan. Cuma umur kada panjang, 43 aja. Umur sidin 43 meninggal. Anom benar 43. Umur kada landang. Ada nampak malar, panjang umur. Kada sing mati-matian lagi. Nasib aja bang lah. Ya Allah, nang pemurah diambil Tuhan. Kada kawai, itu rahasia ilahi. Masalah umur itu rahasia ilahi. Maka guru aja bersedekah tuh bisa memanjangkan umur, tasarah Allah Ta'ala. Ini bisa iba panjang juga. Asalnya orang tuh memang ditakdirkan 40, gara-gara bersedekah bisa diubah jadi 60. Bisa ya. Umur itu bujur-bujur misteri ilahi. Dadanan tahunya umur tuh. Nah, sidin tadi yang 43 Allah Ta'ala sayang. Belalawasnya Tuhan hidup di dunia ini lebih baik masukkan kali yang lahat, nyata dapat nikmat kekal abadi daripada di dunia nikmatnya nggak kayak itu kanyang masuk ke parut bihira, nang dimakan jadi tahe, nang dipakai hancur, nang disedekahkan nang kekal abadi. Nah minta, nah, itulah maksiat yang ada di dalam perut. Kena selanjutnya maksiat pada mata. Maksiat di mata pula. Nah itu gen situ gen dulu lah, minta ridho, minta halal, minta maaf. Insyaallah pengajian bulan depan tanggal 7 Desember. Mudah-mudahan Allah memberikan kita panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki yang halal, qabul, sabarataan hajat, sabarataan kita beserta anak cucu kita, selamat dunia, selamat akhirat. Amin Allahumma amin ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim.